Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Number one, All Rohingya Scholar Group or báiyain, bekkúnor motafottú salam. Yián tó ekkán hóbor tuli diyum, yián óilde Busidongor hóbor. Goto 30 tarikor mazé ekkán hóbor uri aiccé. Hóbor yiánor mazé ki leikké buli hoilé, Asar Gonzongor góror mazé din de asé héçe Busidongor mazé gór ókkol furat di félaiyé, Mogor gór, Funguri Kiyang. Héçiyar malek ókkol bekkún Asar leidar uggwar góror mazé faiyé buli hoiyaré leikké. Moge de asé hín loi cande din leikké diriya Mogor midiya ókkole. Toi din hóbor yiánor babot ín amotto de ciba goijjé diriya, ín bekkún misá. Ére Busidongor mazé ziín maincé sine, farar murubbi ókkol asé, hítarar góror mazé malek ókkol faiyé buli hoiyaré de asé, Moge de asé, no de hóbor ókkol, Mogor midiyar mazé héndilla leikké de hínoré, amotto ei Mondo Daily News ottún ín golot buli hoiyaré lekí aiccé diriya. Yiánor mazé ki lekér buli hoilé hóbor yiánor mazé Busidongor mazé asé de Menopum, Menopum mane ki, Busidongor maincé sine de fucá ola maincór, manúic eriya, fucá ola maincór góror mazé malek ókkol faiyé hoi de leikké de hín de asé, Asar Gonzong buli hoi leikké de hín, Fungiri Kiyangor malek ókkol. Ére midiyar mazé tuli diyé, íntun ére mui tuli diyum, hín bekkún de asé bul, Ruáingar ziín namor dhakor manúic ókkol asé, hínoré de asé giya banai diri, ducmon banai diriya. Ruáinga ókkol dhaidhur fucá ola tákileyó hítararé de asé Moge, Mogor bagiye de asé aró ducmoni goré fánire loi candiring hoiyaré leikké de híyanoré aijja 30 tarikor din, 30 tarikor leikké de híyanor babote, aijja leikké de híyanor babote aró ki lekér buli hoilé dering híyan de asé, hodún de asé. Ítara dering, ítara ín dering leikké de asé, Arkan Bai News hoi asé, uggwá midiya asé, Mogor híbattú leikké uwá. Mogor de asé híba Asar Gonzong no, Asar loi hon ekkán de asé patte de no, ín de asé UAJCC Lochang. Ín de asé sungo sun de asé bazar diriya, hono Asar Gonzong no, Asar loi hon ekkán patte de no, farar hodún de asé, dhaidhur manúic, fucá ola manúic, ítarar góror mazé malek ókkol faiyé buli hoiyaré, ín Moge, ítara ki ducmoni goríbo? Turamura Ruáingar gór basi asé, fucá ola ókkol turamura basi asé, ítarar góror mazé de asé malek ókkol faiyé buli hoiyaré, Mogor mal, Fungiri Kiyangor malek ókkol faiyé buli hoiyaré de asé hín. Ruáingaré de asé matár uore félai de diriya. Yar mazé aró ki lekér buli hoilé, di ma sinza ziya, cibare. Ére hoóde bafi fare de hoóde diyan jinis asé, tecce gare ore Asar Gonzong lo. Kailonde atuwa time cibe hoóde Asar Gonzong buli aré hoóde hono ekkán biccác gorí fare de hoóde document nai. Misibe tecca tele tele gare ore, suicide are, not tecca ga, dapun yai piyade pisi diba. Ar motto hoóde, ére din dade foto mari are dahaiye, malek ókkol, man hín ore hoóde, saile hoi faribe kiyólla buli hoile, hín de asé, hono uggwá Asar Gonzong ma faiyé de ni Fungiri Kiyangor malek ókkolore, Asar Gonzongor mazé faiyé buli hoiyaré de leikké uwá. Ín de asé ducmon banai diriya. Ducmoni banok, diba uggwá dhaidhur manúic asé, híba dóri loi zai Moge mari félok héndilla ariya. Ére ki lekér buli hoilé aró. Gare bútore miuci, tin pai, tin pai re gonzi nere, mala se ciyani Butidong, mi Moge apime Muslim, ni kuze kuya kanu gore ega, ene apon paro misu piasi, piacha zike bare. Ére hoóde Busidongor mazé goto 18 tarikor mazé, May macor 18 tarikor mazé Musolmanor gór ókkol hoóde 99% foijjonto asé Moge furat di félaiye. Furat di félaiyé de asé, te malin hontú far. Musolmanor gór ókkol beci 99% fure furi félaiye. Tin Fungiri Kiyangor malek ókkol de asé, Asar Gonzongor mazé faiyé buli hoiyaré. midiyar mazé tuli dijjé de iriya, မြို့ပေါ်ကတဲ့ မရှိ ရိုဟင်ဂျာအားလုံးကို နှင်ထုတ်တယ်။ Rohingya gór ókkol hoóde, Rohingya gór ókkol bekkún furai di félaibo de, tuáñra óre ehón hoóde honó Rohingya yó nái, nái, bekkúnore hoóde duñrai di félaibo. အတင်းအဓမ္မ စစ်ဘေးရှောင်ဒုက္ခ ဖြစ်ခဲ့တယ်တဲ့. Híin ítarare hoóde bala zori hoóde စစ်ဘေးရှောင်ဒုက္ခ ói giyé goi, ítara laráittún dóu foijjé de, refugee boni giyé, refugee boni giyé goi. ပြီးခဲ့တဲ့ ဇူလိုင်လ နောက်ဆုံးအပတ်မှာတဲ့ မြို့ခံတချို့ကတဲ့ AA က စစ်ဆေးပြီး အမှတ် 5 ရပ်ကွက်မှာတဲ့ 5 lombor yokkar mazé bóle July macor mazé nossúa ba last week or mazé, July goto 30 tarík ot iriya. Last or mazé asé héçe, ei er manúic hoddún de ere asé 5 lombor yokkar mazé ítara talac goijjé goi, ပြန်လည်နေထိုင်ခွင့်ပြုထားတယ်။ Ere de asé, hoddún de asé, ere manúic hoddún ore sisiri gorí are, 5 lombor yokkar mazé bóle ပြန်လည်နေထိုင်ခွင့်ပြုထားတယ်။ Ere amotto táiballa de asé, permission diye Moge elu နေထိုင်ခွင့်ပြုထားပေမဲ့တဲ့ အဝင်အထွက် လုပ်ခွင့်မရသေးပါဘူးလို့ သိရပါတယ်။ Ere Busidongor mazé 5 lombor yokkar mazé hoddún hoddún manúicore de asé, manúicore de táiballa permission dile, ijazot dile de asé, manúic híntu de asé, honó lorasora gorí no farer. တော်လှန်ရေးမှာတဲ့ ဘူးသီးတောင်ရဲ့ လူသားမဆန်တဲ့ လုပ်ရပ်တွေဟာတဲ့ အမြင်သစ်တစ်ခု ဖြစ်လာတာတဲ့ တစ်ကြောင်း hoóde ei goródde híin hoóde ameze kiriya endase hóraf ekkán nam ói aibó de yían olla buli ar maincóre honóne Busidongot mazé honó loitto soitto no der. Rohingya သမိုင်းကိုတဲ့ ငြိမ်းချမ်းစေလိုတာတဲ့ တစ်ကြောင်း AA နဲ့ လုပ် ပါတီတွေကတဲ့ အစွန်းရောက်မီဒီယာတွေကတဲ့ နေ့စဉ်နဲ့အမျှ အမျိုးမျိုး လုပ်ကြံဖန်တီးထားတဲ့ သတင်းတွေနဲ့ hoóde ei adde ere support goré de media ókkole de asé, fottí din de asé, Rohingyar babote hóraf hóraf banai banai aré de asé hóbor ókkol lekér. July macor 30 tarikor mazé yó hóbor lekké de híin de asé bekkún zin thek óiye de iriya, zin thek óiye mane misá hóbor ókkol de asé, lekí aré duniyare zana dile de rin thek kufi bare, ere bútore မြို့ပေါ်ကတဲ့ ငွေကြေးချမ်းသာတဲ့ လူတချို့ကိုတဲ့ ARSA ခေါင်းဆောင် ARSA အဖွဲ့ဝင်လို့ စွပ်စွဲထားတယ်။ Hoóde Busidongor mazé hoddún fucá ola maincóre de asé, ARSAr ခေါင်းဆောင် buli hoiyóre baza didde iriya, honó ARSA loi aré honó ekkán baza nai, yían olla buli aré. အကြမ်းဖက် စစ်ကောင်စီသတင်းကိုလည်း ဘယ်သူပဲဖြစ်ဖြစ် သူတို့လိုလားတယ်ဆိုရင် ARSA, RSO နဲ့ Toi Moge de asé, manúic uggúa diyé no faille, ar de asé military manúic uggúa diyé no faille, ítara de ARSA de RSO baza didde yían bekkúne hoi faille hotá. Endilla gorí aré leikké, ဘယ်သက်သေခံ အထောက်အထားမှမရှိဘဲ ပစ္စည်းတွေကိုလည်း ဓာတ်ပုံတချို့နဲ့ ARSA ခေါင်းဆောင်လို့ giya de honó ekkán de document no táiyore ARSAr ခေါင်းဆောင် buli hoiyóre, media mazé lekí diriya. တရားဥပဒေသိတဲ့ စကစ သတင်းတွေလည်း ဘာတစ်ခုမှ မကြားရဘူး။ Hoóde Moge de endilla no de hoto hóbor ókkol lekér híin, hoóde Bormar military yó héndilla gorí aré lekér, uan yián baza didde híin eriya, añára Rohingyar uore elzam ókkol dedde eriya, သေသေချာချာကြည့်မယ်။ သေသေချာချာ စုံစမ်းကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာ အဲ့ဒီ ABN က တိုက်ရိုက်ဖော်ပြထားတဲ့ လူတွေဟာတဲ့ သူတို့ စီးပွားရေးကို လုပ်စား သူတို့ ede hóbor gún de asé ABN News e leikké, manúic híin hoóde bekkúne nizor business gorí aré nize háde, honó uggúa lenne kaiya fúli aré de, baza nai, honó ekkán ítara lere de, honó ekkán ítarar ham ítara gorí aré háde eriya. Ehón de asé, Moge ARSA loi aré baza asé buli hoiyóre, ducmoni gorí aré hóbor ókkol lekér buli hoiyóre de hóbor yián mazé lamba gorí leikké. Toi yián aró hoddúr lamba asé, mui bekkún fori no fúnamor. Toi zin de asé, ehón Busidongor mazé manúic tura mura baki asé. Híinore de asé bout dhilla, Moge ducmoni gorédde híinor babote leikké de hóbor eriya. Yián hoddúr baki asé, hóbor arekka hoddúr óile mui beci lamba ói zaibói goi. E mutmat hoitó sailé de asé, Moge ehón buzí zongomma tura mura fucá ola baki basi asé de híinore asár loi baza asé, uikká baza asé, ikká baza asé. Hoi hoi aré hítattú tura mura fucá asé de híine dóngco goríballa, rasta uggúa neelaiya. No de hóbor ókkol de asé, ítarar midiyar mazé lekí, ítarar malek ókkol faiyé, fungiri gangor malek ókkol faiyé, héndilla aré bóut dhilla inzam ókkol dedde, héndilla hóbor yíanoré aijja de asé. 3 tarikor din Bondo Daily News ottu amottu ciba gorí aré lekí de hóbor eriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.